Breaking news, May 25, 2025. Unity State, UROR, Muotat Payam. Fighting erupted between the South Sudan People's Defense Forces, SSPDF, and the Sudan People's Liberation Army and opposition SPLA-IO in Muotat town of Jonglei State's Uror County on Sunday, sparking fears that violence was escalating to the largely peaceful part of the state. The county commissioner, James Gakor Gatluak, told Radio Tamazuj that the fighting started when a group of SSPDF forces stationed in Waat town attacked a base hosting senior SPLA-IO officers on Sunday morning. The official, however, said the fighting was immediately halted and that the rival factions were being engaged to de-escalate tension. He described the incident as an isolated one and that Uror was largely peaceful. Around 3 a.m. on Sunday, fighting erupted in Muotat town when a group of SSPDF soldiers attacked a SPLA-IO base. However, the fighting was stopped, and the county is now calm because the incident was an isolated one, Gakor explained. The background to this fighting is that some SSPDF soldiers in Waat want to relocate to Muotat, but they were being prevented by the SPLA-IO forces. The county commissioner urged restraint. For now, we are engaging our community chiefs, and the tension has been de-escalated. This is not a major incident, he said. There are SPLA-IO forces in Pul Chwol and Pathai, but they are not part of the violence. So the problem is only limited to Muotat. SSPDF's Major Gen Wiyual Dok, who was among the forces who defected from SPLA-IO in 2023, said the fighting erupted after they were attacked. What happened was that our forces moving from Karam to Waat were attacked by the SPLA-IO forces at Muotat around on Sunday at 3 a.m., resulting in two injuries from our side, he stated. Our forces were moving to join us in Waat when they were attacked. This is not the first time the SPLA-IO has provoked us, including disarming our soldiers and cutting the supply of essentials to us from Yuei. Gen Dok said no one was killed from either side, and that their forces had safely arrived at Waat. Ya, mal mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdä tɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ti yɛn kɛɛl kɛ nɛy. Riɛt in gua̱n ɛ bi ni kɛ nɔŋ yɛ täämɛ kɛ kɛn tin ca lat kɛ thok kɔaini gua̱n ɛ bi ni kɛ lɔc yɛ kɛ thok nua̱ri mi ram kui̱ thok kɔaini. Gua̱n ɛ wä da̱a̱ tɛl yɛn. Kɛ dee mun lɛ rɔɔdɛ dee ŋa̱c kɛ thok nua̱ri. An tin gua̱n ɛ bi ni kɛ lat, mi ci tuɔɔk paŋ kɛ Paŋ-gap. Wec mi ca lɛ Uror kɛ Mɔtɔt. Ci kɔn a liŋ pan mi ɣöö tëë köör mi ci rom kä Mɔtɔt. Ci dee ni nyin SSPDF cikɛ ko̱r cikɛ na kap. Dee ni IO kiɛ gua̱a̱ŋ ti gua̱a̱ ci dee ni IO cikɛ rɔ yiath piny thi̱n, ci kɛn ko̱r cikɛ na naŋ thi̱n. Ɛn ko̱r mɔ ca lat ni wä ko̱r mi ci rom kä cikɛ dee ci kɛn kɔ gua̱c thi̱n kä cɛ liɛp kɔ gua̱a̱th. Duŋni ɣöö mëë ca lat pan kärɔa in kunɛ lɛ go̱r ɛn duŋni ɛ lɔc yɛ. Kärɔa jɛ pan ca lat ɛn ɣöö ɛn ko̱r ɛ ci rom thil lɛ nɛy ti cäŋ. Tëë thil nɛy ti ci li̱w thi̱n. Ala cɛ däk piny ala thil ram ci li̱w piny da̱ŋ rɛw diɛɛr. Nɔmɔ ca lat thim ɣöö jɛn ɛ ci tuɔɔk kɛ kärɔa jɛ pan. Duŋni ɣöö ruac walɛ kɛ ca lat ɛn ɣöö ɛn ko̱r ɛ pan ɛ ci tuɔɔk. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ ci yiëëkiɛn cikɛ bath thi̱n kui̱ni da̱ŋ rɛw. Duŋni ɣöö wa ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä mɛn tin te kä Uror kiɛ mɛn Nuäärä. Wa ci nɛy ti ŋuan cikɛ lɔ̱ŋ thi̱n. Ruac ɛmɔ jɛ ruac in go̱n ɛ bi nɛy tiɛm yɛ ɛn ɣöö ko̱r ɛ ci rom pan. Ca lat ɛn ɣöö thilɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ci bath thi̱n kɛ ruac ɛ pan duŋni ɣöö ci nɛy ruac jɛ kɛn tha̱a̱ŋ ɛ nyɔk ɛn ɣöö ɛn ko̱r ɛ pan ci nɛy ti ŋuan ci yiëëkiɛn cikɛ lɔ̱ŋ thi̱n duŋni ɣöö wa kɛn ŋuani kiɛ dec IO kiɛ wa ya min te kä Uror kiɛ Mɔtɔt. Wa kɛn kɛn jiɛn duŋni ɣöö cikɛ dec South Sudan ci kɛn ɛ nyɔk ɔ lɛk jɔk kiɛ ci kɛn ɛ nyɔk ɔ jiök jɔk la kɛn ɛ riɛp in gua̱a̱m wuni. Ci kɛn ɛ jiök jɔk kɛn ɛ gua̱a̱m wä kɛn ɛ kɛp. Kɛn ɛ tin no̱o̱ŋ ko̱r ɛ wa kɛ dec ni tɛɛt kɛn a gua̱a̱th lɛk. Ci rɔ mat kɛ dec ni South Sudan diaal ɔ kɔ̱kiɛn. Kɛn ɛ tin no̱o̱ŋ ko̱r duŋni ɣöö ram mi kɛp ko̱r puɔ̱nydɛ. A gɛ wa gan wärä mi la gat Uror puɔ̱nydɛ kiɛ kä Mɔtɔt. Nɔmɔ ni jɛn cakɛ lek ja̱a̱ŋ ɛ yɛn wärä diaal. Mi kɛn yɛn ɛ ŋa̱c ja̱a̱ŋ la ɛn wec la jäkä ni yɛ kä gatdun. Ɛ jɛn bi jɛn ba yɛ ɣöö ŋäk kɛ tet ɛmɔni. Nɔmɔ ni ɛ puɔ̱ny mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ a thil wä kɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ni nyuɔ̱th kɛ kɔn. Kɛ ɣöö guic kɛ kɔn la kɛ kɔn nɛy ti piny ŋɔak nɛy ti la jakä gatdiɛn kɛ ɣöö bi gatdiɛn bɛ kɔn nɛk. Nɔmɔ ni ɛ kui̱c ŋɔaani mi di̱t ɛlɔ̱ŋ general diaal ɛn bä guäth ni ko̱r tin nööŋ kɛ ko̱r tin dee wi̱i̱ nuɔɔri. La kuany kɛn ɣän thok duëël ɛmɔ. Ba jiök i̱ naŋ nɛy ti naŋ ni kɛ wecdun. Bi dec ni naŋ jɛ wecdun wa nɛɛkun wa kɛ nɛk ciɛ mɔɔri. Babaniku kɛ mamaniku kɛ nyiee mɔɔri. kɛ gaat muɔɔrä ti tɛm guam. Mɛn mɔ dɔŋ kɛ ban kɛ wut dɔŋ diaal tɛm guam. Because a nath kɛ tetdu. Mɛ mɔ buar mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ cien mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn ɛ naŋ kɛ kuɔri kɛ tetdiɛn. Kä nɔmɔ ni ɛ dɔɔk mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä nɛy tin la jakä i̱ to̱o̱ naŋ ni ko̱r wecdu. Nyuɔth yɛn ɣöö ram mi jiök i̱ to̱o̱ naŋ ni ko̱r ɛ nɛɛkun wa nɛk. Nyuɔth yɛ pɛl yɛn leny pɛl leny pɛl. Cäŋ ji̱n pɛl bä. Nyuɔth yɛn ɣöö pɛl lɛ leny pɛl kɛ ɣöö ji̱ wä nɛk ciɛ muɔɔri. Kä bi nɔk a bi wä ciɛ muɔɔri bi kɛ wä nɛk. Bi kɛ wä wuc wël kiɛn a tɔc kɛ thi̱n bi kɛ wä ja tɔc raar ji̱ pi̱i̱ni. Bi kɛ wä ja tɔc guänh ti te kɛ nyieth. Bi kɛ wä ja tɔc ji̱ nɛli. Nɔmɔ ni puɔ̱nydɛ nyuɔth yɛn ɣöö pɛl kuëë kɛc kɛ pɛl. Di̱t ni pɛl. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti kui̱ ja̱a̱n in dee mi mat kɛ rɔ̱diɛn. Bikɛ ben cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rikiɛn. Thil ci ja̱ŋ dee tekɛ lɔ̱ŋ. Ciɛ ciakä juɔ̱cni wal. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ben jek ɛn ɣöö nɛy tin go̱o̱r kɛn kuän mi ca raan jiök kɛn ɛ nɔmɔni. Bɛ mɛn di bɛ mɛn go̱o̱r ja̱ŋ. Bɛ la lɛt kɛ ɣöö ca jiök ja̱ŋ kɛn ɛ nɔmɔ. Cɛ rɛ mi la jiök ɛ jiök i̱ to̱ i̱ ja̱ŋ ji̱ moc kɛ cɔa mi ti jɔk dee mi tɔt ɛ nɔmɔ. Mi cɛ cam, cɛ cam, cɛ cam bɛ waŋ guic inɛn. Bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱ ram lɔc ram mi kuän bɛ ji̱ kɛ kɔɔr. Cɛn ci wuni yɛ kac ram mi bɛ ram mi bɛ kac kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ji̱ la gua̱n. Kɛ ɣöö ji̱ la ɛn thok gam moc ɛn. Ruac ɛmɔ ɛ jɛn ruac ɛn go̱o̱n ɛ den ɛ ben te yɛ ɣöö yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r diaal ti kui̱ kumɛ. Ca go̱r ɛn ɣöö bay use ɛn ɣöö kiɛ bay lar ɛn ɣöö. Nɔmɔ jiök ɛn yɛ kɛ yɛn duaar yɛn thilɛ mi kui̱ yɛn. Go̱r jɛn ɣöö dee yɛn ku miɛr. Dee yɛn ciaŋ ma dee yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ciɛ ciaŋ mi gua̱a̱k kä cɛ gua̱a̱k kɛ yɛn ɣöö dee yɛn ciaŋ ma. Ti kɛ lɛr kɛ go̱r nɛ dee nɛ kɛ nɔŋ jɛ kɛ yɛn gua̱a̱k nɛ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ti yɛn kɛɛl kɛ nɛ yɛn guic kɛ diaal. An bia tɛm mal. Guɔrɛ can alamä kɛ bi yɛn kula tekä buɔ̱n amɛ kɛ bi yɛn dar diaal no̱o̱ŋ nɛkɛ, bi yɛn kula jɛ. Lɔcdä tɛth.